Easy English sentences about friendship and love. I am grateful to have friends who always support me. Aku bersyukur memiliki teman-teman yang selalu mendukungku. True friendship is built on trust and honesty. Persahabatan sejati dibangun atas kepercayaan dan kejujuran. My best friend always knows how to cheer me up. Sahabat terbaikku selalu tahu cara menghiburku. Good relationships require communication and understanding. Hubungan yang baik membutuhkan komunikasi dan pengertian. We have been friends since elementary school. Kami telah berteman sejak sekolah dasar. A loyal friend will stay with you in difficult times. Teman yang setia akan tetap bersamamu di masa sulit. They enjoy spending time together every weekend. Mereka menikmati menghabiskan waktu bersama setiap akhir pekan. Respect is very important in every relationship. Rasa hormat sangat penting dalam setiap hubungan. My sister is also my closest friend. Saudara perempuanku juga merupakan sahabat terdekatku. We often share our dreams and problems with each other. Kami sering berbagi mimpi dan masalah satu sama lain. Friendship can make life more meaningful and joyful. Persahabatan dapat membuat hidup lebih bermakna dan menyenangkan. He apologized to his friend after the argument. Dia meminta maaf kepada temannya setelah pertengkaran itu. Healthy relationships are based on mutual respect. Hubungan yang sehat didasarkan atas saling menghormati. My friends always encourage me to do my best. Teman-temanku selalu mendorongku untuk melakukan yang terbaik. She enjoys talking with her friends after school. Dia senang berbicara dengan teman-temannya setelah sekolah. Trust takes years to build, but only seconds to break. Kepercayaan membutuhkan waktu bertahun-tahun untuk dibangun, tetapi hanya beberapa detik untuk dihancurkan. We should appreciate the people who care about us. Kita harus menghargai orang-orang yang peduli kepada kita. Their friendship became stronger after facing many challenges together. Persahabatan mereka menjadi lebih kuat setelah menghadapi banyak tantangan bersama. A good friend listens without judging. Teman yang baik mendengarkan tanpa menghakimi. Love and friendship make life more beautiful. Cinta dan persahabatan membuat hidup lebih indah. My friends always make me laugh when I feel sad. Teman-temanku selalu membuatku tertawa saat aku merasa sedih. A strong relationship needs patience and commitment. Hubungan yang kuat membutuhkan kesabaran dan komitmen. We promised to stay friends forever. Kami berjanji untuk tetap berteman selamanya. She always gives good advice to her friends. Dia selalu memberikan nasihat yang baik kepada teman-temannya. Spending time with loved ones makes me happy. Menghabiskan waktu bersama orang-orang tercinta membuatku bahagia. Honest communication can solve many problems in a relationship. Komunikasi yang jujur dapat menyelesaikan banyak masalah dalam hubungan. My best friend understands me better than anyone else. Sahabat terbaikku memahamiku lebih baik daripada siapapun. They support each other through every challenge. Mereka saling mendukung melalui setiap tantangan. Friendship is one of the greatest gifts in life.
Persahabatan adalah salah satu hadiah terbesar dalam hidup. We like to create beautiful memories together. Kami suka menciptakan kenangan indah bersama. A caring friend is hard to find. Teman yang peduli sulit ditemukan. They often talk about their future plans together. Mereka sering membicarakan rencana masa depan bersama. Forgiveness is important in maintaining good relationships. Memaafkan itu penting untuk menjaga hubungan yang baik. I can always rely on my close friends. Aku selalu bisa mengandalkan teman-teman dekatku. She feels comfortable sharing her feelings with him. Dia merasa nyaman berbagi perasaannya dengannya. Real friends accept you for who you are. Teman sejati menerima dirimu apa adanya. They celebrated their friendship anniversary last week. Mereka merayakan hari jadi persahabatan mereka minggu lalu. Kind words can strengthen a relationship. Kata-kata yang baik dapat memperkuat sebuah hubungan. We enjoy helping each other in difficult situations. Kami senang saling membantu dalam situasi sulit. Friendship teaches us the value of loyalty and kindness. Persahabatan mengajarkan kita nilai kesetiaan dan kebaikan. My childhood friends still keep in touch with me today. Teman-teman masa kecilku masih berhubungan denganku sampai sekarang. A healthy friendship brings peace and happiness. Persahabatan yang sehat membawa kedamaian dan kebahagiaan. We trust each other with our secrets. Kami saling mempercayai rahasia satu sama lain. She is always there whenever I need help. Dia selalu ada kapanpun aku membutuhkan bantuan. Good friends never leave you behind. Teman yang baik tidak pernah meninggalkanmu. They enjoy having deep conversations at night. Mereka menikmati percakapan mendalam di malam hari. Mutual understanding makes relationships stronger. Saling pengertian membuat hubungan menjadi lebih kuat. My friend encouraged me to follow my dreams. Temanku mendorongku untuk mengikuti impianku. We should always respect our friends' opinions. Kita harus selalu menghormati pendapat teman-teman kita. Their friendship started during college years. Persahabatan mereka dimulai saat masa kuliah. A true friend will tell you the truth kindly. Teman sejati akan mengatakan kebenaran dengan baik. They love spending holidays together. Mereka suka menghabiskan liburan bersama. Good communication prevents misunderstandings. Komunikasi yang baik mencegah kesalahpahaman. My parents taught me the importance of friendship. Orang tuaku mengajarkanku pentingnya persahabatan. She always listens carefully when her friends talk. Dia selalu mendengarkan dengan saksama saat teman-temannya berbicara. Friendship grows stronger with time and trust. Persahabatan tumbuh semakin kuat dengan waktu dan kepercayaan. We laughed together until midnight. Kami tertawa bersama sampai tengah malam. A supportive partner can make life easier. Pasangan yang suportif dapat membuat hidup lebih mudah. They solved their problems through honest discussion. Mereka menyelesaikan masalah mereka melalui diskusi yang jujur. Friends can inspire us to become better people. Teman-teman dapat menginspirasi kita untuk menjadi pribadi yang lebih baik. My friend always motivates me to stay positive. Temanku selalu memotivasiku untuk tetap positif. Strong friendships are built over time.
Persahabatan yang kuat dibangun seiring waktu. We enjoy talking about our favorite memories. Kami senang membicarakan kenangan favorit kami. A good relationship needs trust and loyalty. Hubungan yang baik membutuhkan kepercayaan dan kesetiaan. She sent a thoughtful message to her best friend. Dia mengirim pesan yang penuh perhatian kepada sahabatnya. Friends should support each other's goals. Teman-teman seharusnya mendukung tujuan satu sama lain. They became close friends after working together. Mereka menjadi teman dekat setelah bekerja sama. Spending time with friends helps reduce stress. Menghabiskan waktu bersama teman membantu mengurangi stres. Honest people are easier to trust in relationships. Orang yang jujur lebih mudah dipercaya dalam hubungan. My classmates are very friendly and kind. Teman-teman sekelasku sangat ramah dan baik hati. We often help each other with homework. Kami sering saling membantu mengerjakan pekerjaan rumah. Friendship teaches us how to care for others. Persahabatan mengajarkan kita cara peduli kepada orang lain. They stayed together during difficult times. Mereka tetap bersama selama masa-masa sulit. A simple conversation can strengthen a friendship. Percakapan sederhana dapat memperkuat persahabatan. My cousin is one of my closest friends. Sepupuku adalah salah satu sahabat terdekatku. We should avoid hurting the feelings of our friends. Kita harus menghindari menyakiti perasaan teman-teman. They shared their food and stories together. Mereka berbagi makanan dan cerita bersama. Respect and kindness are important in every relationship. Rasa hormat dan kebaikan penting dalam setiap hubungan. A true companion will never betray your trust. Pendamping sejati tidak akan pernah mengkhianati kepercayaanmu. Friendship makes our journey through life more enjoyable. Persahabatan membuat perjalanan hidup kita lebih menyenangkan. My best friend always supports my decisions. Sahabat terbaikku selalu mendukung keputusanku. Good relationships are built on honesty and respect. Hubungan yang baik dibangun atas kejujuran dan rasa hormat. We enjoy studying together after school. Kami senang belajar bersama setelah sekolah. A loyal friend will never abandon you. Teman yang setia tidak akan pernah meninggalkanmu. They always encourage each other to stay strong. Mereka selalu saling menyemangati untuk tetap kuat. Friendship can bring happiness into our lives. Persahabatan dapat membawa kebahagiaan ke dalam hidup kita. She trusts her friend with her personal problems. Dia mempercayakan masalah pribadinya kepada temannya. Spending time together strengthens their relationship. Menghabiskan waktu bersama memperkuat hubungan mereka. My friend surprised me on my birthday. Teman-temanku memberiku kejutan pada hari ulang tahunku. True friends accept both strengths and weaknesses. Teman sejati menerima kelebihan dan kekurangan. We should always be kind to the people we love. Kita harus selalu baik kepada orang-orang yang kita cintai. Their friendship lasted for many years. Persahabatan mereka bertahan selama bertahun-tahun. A strong relationship needs understanding from both sides. Hubungan yang kuat membutuhkan pengertian dari kedua belah pihak. He always spends his weekends with his close friends. Dia selalu menghabiskan akhir pekannya bersama teman-teman dekatnya. Friendship helps us feel less lonely. Persahabatan membantu kita merasa tidak terlalu kesepian. They enjoy sharing stories and experiences together. Mereka senang berbagi cerita dan pengalaman bersama. My friend gave me advice when I was confused. Temanku memberiku nasihat saat aku bingung. Trust and communication are important in every friendship. Kepercayaan dan komunikasi penting dalam setiap persahabatan. We should always appreciate friends who stay during hard times. Kita harus menghargai teman yang tetap bersama saat masa sulit.
Loving and caring relationships make life more meaningful. I am grateful to have friends who always support me. Aku bersyukur memiliki teman-teman yang selalu mendukungku. True friendship is built on trust and honesty. Persahabatan sejati dibangun atas kepercayaan dan kejujuran. My best friend always knows how to cheer me up. Sahabat terbaikku selalu tahu cara menghiburku. Good relationships require communication and understanding. Hubungan yang baik membutuhkan komunikasi dan pengertian. We have been friends since elementary school. Kami telah berteman sejak sekolah dasar. A loyal friend will stay with you in difficult times. Teman yang setia akan tetap bersamamu di masa sulit. They enjoy spending time together every weekend. Mereka menikmati menghabiskan waktu bersama setiap akhir pekan. Respect is very important in every relationship. Rasa hormat sangat penting dalam setiap hubungan. My sister is also my closest friend. Saudara perempuanku juga merupakan sahabat terdekatku. We often share our dreams and problems with each other. Kami sering berbagi mimpi dan masalah satu sama lain. Friendship can make life more meaningful and joyful. Persahabatan dapat membuat hidup lebih bermakna dan menyenangkan. He apologized to his friend after the argument. Dia meminta maaf kepada temannya setelah pertengkaran itu. Healthy relationships are based on mutual respect. Hubungan yang sehat didasarkan atas saling menghormati. My friends always encourage me to do my best. Teman-temanku selalu mendorongku untuk melakukan yang terbaik. She enjoys talking with her friends after school. Dia senang berbicara dengan teman-temannya setelah sekolah. Trust takes years to build, but only seconds to break. Kepercayaan membutuhkan waktu bertahun-tahun untuk dibangun, tetapi hanya beberapa detik untuk dihancurkan. We should appreciate the people who care about us. Kita harus menghargai orang-orang yang peduli kepada kita. Their friendship became stronger after facing many challenges together. Persahabatan mereka menjadi lebih kuat setelah menghadapi banyak tantangan bersama. A good friend listens without judging. Teman yang baik mendengarkan tanpa menghakimi. Love and friendship make life more beautiful. Cinta dan persahabatan membuat hidup lebih indah. My friends always make me laugh when I feel sad. Teman-temanku selalu membuatku tertawa saat aku merasa sedih. A strong relationship needs patience and commitment. Hubungan yang kuat membutuhkan kesabaran dan komitmen. We promised to stay friends forever. Kami berjanji untuk tetap berteman selamanya. She always gives good advice to her friends. Dia selalu memberikan nasihat yang baik kepada teman-temannya. Spending time with loved ones makes me happy. Menghabiskan waktu bersama orang-orang tercinta membuatku bahagia. Honest communication can solve many problems in a relationship. Komunikasi yang jujur dapat menyelesaikan banyak masalah dalam hubungan. My best friend understands me better than anyone else. Sahabat terbaikku memahamiku lebih baik daripada siapapun. They support each other through every challenge. Mereka saling mendukung melalui setiap tantangan. Friendship is one of the greatest gifts in life.
Persahabatan adalah salah satu hadiah terbesar dalam hidup. We like to create beautiful memories together. Kami suka menciptakan kenangan indah bersama. A caring friend is hard to find. Teman yang peduli sulit ditemukan. They often talk about their future plans together. Mereka sering membicarakan rencana masa depan bersama. Forgiveness is important in maintaining good relationships. Memaafkan itu penting untuk menjaga hubungan yang baik. I can always rely on my close friends. Aku selalu bisa mengandalkan teman-teman dekatku. She feels comfortable sharing her feelings with him. Dia merasa nyaman berbagi perasaannya dengannya. Real friends accept you for who you are. Teman sejati menerima dirimu apa adanya. They celebrated their friendship anniversary last week. Mereka merayakan hari jadi persahabatan mereka minggu lalu. Kind words can strengthen a relationship. Kata-kata yang baik dapat memperkuat sebuah hubungan. We enjoy helping each other in difficult situations. Kami senang saling membantu dalam situasi sulit. Friendship teaches us the value of loyalty and kindness. Persahabatan mengajarkan kita nilai kesetiaan dan kebaikan. My childhood friends still keep in touch with me today. Teman-teman masa kecilku masih berhubungan denganku sampai sekarang. A healthy friendship brings peace and happiness. Persahabatan yang sehat membawa kedamaian dan kebahagiaan. We trust each other with our secrets. Kami saling mempercayai rahasia satu sama lain. She is always there whenever I need help. Dia selalu ada kapanpun aku membutuhkan bantuan. Good friends never leave you behind. Teman yang baik tidak pernah meninggalkanmu. They enjoy having deep conversations at night. Mereka menikmati percakapan mendalam di malam hari. Mutual understanding makes relationships stronger. Saling pengertian membuat hubungan menjadi lebih kuat. My friend encouraged me to follow my dreams. Temanku mendorongku untuk mengikuti impianku. We should always respect our friends' opinions. Kita harus selalu menghormati pendapat teman-teman kita. Their friendship started during college years. Persahabatan mereka dimulai saat masa kuliah. A true friend will tell you the truth kindly. Teman sejati akan mengatakan kebenaran dengan baik. They love spending holidays together. Mereka suka menghabiskan liburan bersama. Good communication prevents misunderstandings. Komunikasi yang baik mencegah kesalahpahaman. My parents taught me the importance of friendship. Orang tuaku mengajarkanku pentingnya persahabatan. She always listens carefully when her friends talk. Dia selalu mendengarkan dengan saksama saat teman-temannya berbicara. Friendship grows stronger with time and trust. Persahabatan tumbuh semakin kuat dengan waktu dan kepercayaan. We laughed together until midnight. Kami tertawa bersama sampai tengah malam. A supportive partner can make life easier. Pasangan yang suportif dapat membuat hidup lebih mudah. They solved their problems through honest discussion. Mereka menyelesaikan masalah mereka melalui diskusi yang jujur. Friends can inspire us to become better people. Teman-teman dapat menginspirasi kita untuk menjadi pribadi yang lebih baik. My friend always motivates me to stay positive. Temanku selalu memotivasiku untuk tetap positif. Strong friendships are built over time.
Persahabatan yang kuat dibangun seiring waktu. We enjoy talking about our favorite memories. Kami senang membicarakan kenangan favorit kami. A good relationship needs trust and loyalty. Hubungan yang baik membutuhkan kepercayaan dan kesetiaan. She sent a thoughtful message to her best friend. Dia mengirim pesan yang penuh perhatian kepada sahabatnya. Friends should support each other's goals. Teman-teman seharusnya mendukung tujuan satu sama lain. They became close friends after working together. Mereka menjadi teman dekat setelah bekerja sama. Spending time with friends helps reduce stress. Menghabiskan waktu bersama teman membantu mengurangi stres. Honest people are easier to trust in relationships. Orang yang jujur lebih mudah dipercaya dalam hubungan. My classmates are very friendly and kind. Teman-teman sekelasku sangat ramah dan baik hati. We often help each other with homework. Kami sering saling membantu mengerjakan pekerjaan rumah. Friendship teaches us how to care for others. Persahabatan mengajarkan kita cara peduli kepada orang lain. They stayed together during difficult times. Mereka tetap bersama selama masa-masa sulit. A simple conversation can strengthen a friendship. Percakapan sederhana dapat memperkuat persahabatan. My cousin is one of my closest friends. Sepupuku adalah salah satu sahabat terdekatku. We should avoid hurting the feelings of our friends. Kita harus menghindari menyakiti perasaan teman-teman. They shared their food and stories together. Mereka berbagi makanan dan cerita bersama. Respect and kindness are important in every relationship. Rasa hormat dan kebaikan penting dalam setiap hubungan. A true companion will never betray your trust. Pendamping sejati tidak akan pernah mengkhianati kepercayaanmu. Friendship makes our journey through life more enjoyable. Persahabatan membuat perjalanan hidup kita lebih menyenangkan. My best friend always supports my decisions. Sahabat terbaikku selalu mendukung keputusanku. Good relationships are built on honesty and respect. Hubungan yang baik dibangun atas kejujuran dan rasa hormat. We enjoy studying together after school. Kami senang belajar bersama setelah sekolah. A loyal friend will never abandon you. Teman yang setia tidak akan pernah meninggalkanmu. They always encourage each other to stay strong. Mereka selalu saling menyemangati untuk tetap kuat. Friendship can bring happiness into our lives. Persahabatan dapat membawa kebahagiaan ke dalam hidup kita. She trusts her friend with her personal problems. Dia mempercayakan masalah pribadinya kepada temannya. Spending time together strengthens their relationship. Menghabiskan waktu bersama memperkuat hubungan mereka. My friend surprised me on my birthday. Teman-temanku memberiku kejutan pada hari ulang tahunku. True friends accept both strengths and weaknesses. Teman sejati menerima kelebihan dan kekurangan. We should always be kind to the people we love. Kita harus selalu baik kepada orang-orang yang kita cintai. Their friendship lasted for many years. Persahabatan mereka bertahan selama bertahun-tahun. A strong relationship needs understanding from both sides. Hubungan yang kuat membutuhkan pengertian dari kedua belah pihak. He always spends his weekends with his close friends. Dia selalu menghabiskan akhir pekannya bersama teman-teman dekatnya. Friendship helps us feel less lonely. Persahabatan membantu kita merasa tidak terlalu kesepian. They enjoy sharing stories and experiences together. Mereka senang berbagi cerita dan pengalaman bersama. My friend gave me advice when I was confused. Temanku memberiku nasihat saat aku bingung. Trust and communication are important in every friendship. Kepercayaan dan komunikasi penting dalam setiap persahabatan. We should always appreciate friends who stay during hard times. Kita harus menghargai teman yang tetap bersama saat masa sulit.
Loving and caring relationships make life more meaningful.